Buma bupharok bwsani bagwi khorang tongmano tisaya khe tei sabono tisanai? Chwng party khlai bo tangwino ma chao, party khlaiwi bo tangwino ma chao. Phiyaba baithang ma cha phano tongthung, ma chaya phano tongthung, hai phano bihik bwsani bagwi kaham uansukmung tei kaham sepsap uansukthai abo wngkha chini samung. Bisani bisingono kwbangma lukurokno buini oro samung tangwi chanai, buinono yakung tolani samung tangrwgwi mano. Bahai khe abtwi khe khlai man, abono tumuno sukurwi kok sana thangkha khe kwbangma kokno tongo. Buma bupha hwnjaknairok kwpalni kolomtwi yakung tolao khiklaiwi samung tangwi bwsa bwtwino phwrwngnani bagwi je rwngnok eba tongkhorrogo rohorwi tong, a rwngnok kubui kubuino de kaham rwngnok tong eba a tongkhorno kubui kubuino de kaham kwrwng tong, waisa phano ya khe salsa ya salsa khwnamani slai khwnayagwi tongmani chao. Obtwi hai kokrok dal bidal kwbangmano tongo. Phaidi Tripura hasteni no Professor CM Doctor Manik Saha Tripura hasteni rwng swrwngnai jwkrokni doglam phiyok yokha swkangni report. Phatijak Chelenga Higher Secondary rwngnokni rwng swrwngnairokni tongthaino. Abono twino rwng swrwngnai tei borokni buma buphasongni bisingo ur patiwi tongmani nukjakha. Tei kok tisajakha, jotono teisa kaham khe cherwi naimani yagulo chengjakna wngthung hinwi. Sangrong salo rwng swrwngnairokni o tongthai nokno naina thangtani tangwi naikhe bo kagwi tongbaikho dewalrok tei pillarrok. Rwng swrwngnairokni o tongthai nok swnamthani contractor wngkha aronino khoroksa neta. Swnam rwnai tamo khe swnam rwma kwlaikha. Chengsamungni swkangno wallrok kaknani nangkha. Phiyaba contractor bini nijini solao rang danani uansugwi kom rangmari bai rwng swrwngnairokni tongthai nok swnam rwo hinwi kok silchajakha. Tei Tripura tongo tabuk Bangla phaithani June 5 o. A kokrokno uansugwi samung tang rwna kok tongmani. Phiyaba contractor bahai khe haphangni samung, abo bo rwng swrwngnairokni tongthai nokno ba bahai khe aswk rangmari kom bai swnamwi mankha hinwi swngmung achaijak. Tabuk Chelenga amchaini lukurok o neta eba contractor no kiriwi khuk kengna naiya gwja hinwi bo sawi mankha. December talni nokha sal 4 eba 8 December ni salmari doglam phiyok laina bagwi pailaya hoilaya nukjakha Chwla Kaham Higher Secondary rwngnok. Yaphangni simi dal bidal kok kasai tongmani Chwla Kaham Higher Secondary rwngnokni bwrwirokni tongkhorno. Phiya tabuk Tripura ni CM Doctor Manik Saha 8 December ni salmari Chelagang Chwla Kaham Higher Secondary rwngnokni bwrwirokni tongkhor doglam phiyok rijaknai hinwi kok achaima yagulo kok kwbangma achai phaikha. Patimungno rwgwi newspaper rogo bo kok sajak chwng nuklaikha. Patimungni kokno rwgwi Tripuri khorangni adongrokbo thang naikha a thaio. Kubui kubuino pailaya hoilaya khlai a samungrok tanglaima nukha Tripuri khorang. Tei building no kaham khe guri naimani nukha, bwrwirokni tongkhor nokni doglam phiyokjakya swkangno kubui kubuino belai sitra tei hamya khe swnamjak building kwkak mwkak. Nukhung tin bumani thop thop kwlai tongo. Nobar phaikheno nukhung uri thangmano, yak baino tisaimano bwrwi tongkhorni nukhung. Aro kok kwbangma achai phaio. A building tangnai eba kheba nukhungni tin bunai mistri tamo buna eba swnamna rwngya da? Rwngya hinkhe tamoni bagwi a building ni contractor a mistri no nakha ba? Tumungno mistri samung rwng tongkhe tamoni bagwi aswk samung sitrana nangkha? 2 koror 30 lakh ni hai rangni mari tangwi a rang kwlai liya da? Eba kheba ram sam jodu modu hwnwi da rang baklai chakha? Kok kwbangma tongo. Chwng jotono sai mano, Tripura hasteo Bangla phaio. Bangla tamno hwn chwng jotono sawi mano, ha kwlwio. Agi tokharok simin jogolo laio. Tabuk chini Tiprasa bo jogolo laio. Bangla phaikha hinkhe sal kisa swkang bo ahaino a Bangla phaimani bagwi Tripura haste bo kwlwi laiwi wansa siminya chini Tiprasa bo ahaino jogalo laimani chwng khorang khnakha. Abtwi hai swkangni simino swnamjak ek tala hinkhe mokol mukmui phano tongwi mankhamung, dui tala hai building swnamjakmani. Tripura o chwng jotono sai mano Bangla bo 5 June chini Tripura ha khopjago hwnwi. Hinkhe chwng tamo muchungnai de chini bwsa bwtwi abtwi hai hostel o thangwi tini ya khe khwna, khwna ya khe soni buini ha-o khwnamani hai Tripura haste o bo chwng khwnawi chini bwsa bwtwi no aro khobwi khibinani. Tripuri khorang khorang tisakha, phiya norok khorang tisaya hinkhe abono chwng kebo mwthagwi manya. Khorang tisathai tabuk nini, norok nai tongo Tripuri khorang.